wawuzalekise umnqweno katata wakhe. Uhambo olwalubuhlungu kodwa linomvuzo. URaymond Mphakamisi nowaziwa nje ngo-Ubaw'uRay usezinhliziyweni zabo wabalwelayo. Unikeze ubomi bakhe kwinkululeko. Into igqamile ngayo bengumuntu ononyani, utata engayifuni into embi. Encourage into yobana masithandane and sithandana nje simanyane sibe mbumbamunye ngoba kaloku yena njengobana utamkhulu wathi ngumphakamisi nje. Umhlaba ubelilungu le-South African Communist Party. Okwakubalulekile kuxabisekile kuye ngumzekelo kwinkokheli zanamhlanje. Mna ndingathi ngathatha i-honesty ebudre. Siyazithuka thina izinto zikhoyo ngoku. Kodwa ngexesha labo ndingathatha u-honesty bakhe bethembakele. Ebesize ebantwini nanjengoba ke ethe wawulanto wawunyulwa as a premier nje wakude nathi kodwa bebonakala when times xa efuneka ngakumbi embuthweni wakhe. Inyanga ka-Oktoba yaziwa nje ngetyala elaziwa nje nge-Rivonia trial. Eli tyala lathi lakhokhelela ekukhululweni kukaMhlaba nezinye iinkokheli ze-ANC nezazigwetywe ubomi ngonyaka ka-1963. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Andangqonji eBhayi.